тӑрӑхне Удмурт делегацийӗ ҫитрӗ. Хӑнасен тӗллевӗ пӗр-пӗрин опычӗпе паллашасси тата чӑвашсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси. Удмурт Республикипе Чӑваш Ен 10 ҫул каяллах ӗҫлеме пуҫланӑ. Паян культура, ял хуҫалӑх, промышленноҫ тытӑмӗсенче пӗрлехи проектсем пур. Хальхи тӗлпулу вӑхӑтӗнче икӗ ен саккунсен йӗркисене сӳтсе яврӗҫ. Ку енпе пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашрӗҫ. Чӑваш тата Удмурт Республикисен Патшалӑх Канашӗсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси пирки килӗшӗве ал пусрӗҫ. Вӑл парламентсен ҫыхӑнӑвне анлӑлатма май парӗ. Ҫавӑн пекех Удмурт Республикинчен килнӗ хӑнасем Чӑваш Енри предприятисене ҫитсе килӗҫ.